Le cabinet du 29 octobre. Les citoyens disaient tout tristes, la France marche aux attentats. Qui s'en ferait l'apologiste, peindrait un bagne de forçat. Mais que le cabinet en peigne, et si par imitation, qu'importe, le cabinet règne, en avant la corruption. Pourtant notre France oublieuse, ses puissances d'autrefois, se montre plus envieuse, au dehors d'imposer ses lois. Mais quel ennemi la contraigne à céder sa possession. Qu'importe, le cabinet règne, en avant la corruption. Les places d'honneur et de gloire ne sont point aux plus diligents, et l'on circonvient la victoire dans quelques sacs d'or et d'argent. Que le mauvais Richard se saigne pour obtenir l'élection. Qu'importe, le cabinet règne, en avant la corruption. Chaque moment, on dénonce des vols, injustices, forfaits. Le pouvoir, pour toute réponse, se retient à fermer les volets. Qu'ainsi la lumière il éteigne et sa participation. Qu'importe, le cabinet règne, en avant la corruption. Il est certain que pour la presse, lui l'heure de la liberté, le journal lui grâce sans cesse et n'a pas peur d'être arrêté. En l'arrêtant, tout bas qu'il craigne, une juste accusation. Qu'importe, le cabinet règne, en avant la corruption. Mais pour apaiser la tempête, que le ministère entêté, n'ordonne-t-il la moindre enquête pour mettre au jour la vérité? Mais s'il craint qu'elle ne l'atteigne jusqu'en sa prostitution, qu'importe, le cabinet règne, en avant la corruption. Si la lumière ne se montre avant qu'il ne vienne à crûler, tomber, qu'un jour on le rencontre, nous lui montrerons un volet. Pourvu qu'on épargne l'enseigne jusqu'à sa démission, qu'importe, le cabinet règne, en avant la corruption. Afin de prolonger sa vie, il doubla sa mauvaise foi. La France était jamais trahie, son trône ne vaut plus un roi. Que de scélérats il se saigne pour fuir la condamnation. Qu'importe, le cabinet règne, en avant la corruption. Mais ces trois procès de finances, ne les a-t-il donc poursuivis que parce qu'il savait d'avance qu'il n'y serait pas compromis? S'il désire qu'on lui dépeigne sa future punition, qu'importe, le cabinet règne, en avant la corruption. Ce roi méprisable parole, le ministère encore longtemps. Du pays ferait-il l'école, du mensonge et des faux fuyants? Qu'il faille pour l'honneur, qu'il daigne faire prompte abdication. Qu'importe, le cabinet règne, en avant la corruption. Si le roi tient à cet organe, pour longtemps il est cimenté. Le roi vient de sauter sa canne, symbole de longévité. Afin de vivre, s'il dédaigne de la France l'opinion, qu'importe, le cabinet règne, en avant la corruption. Pour mieux cacher son injustice, pour mieux déguiser sa noirceur, si on en croit son frontispice, il est d'une entière blancheur. Mais que par leur malheur ils déteignent, lorsque plus l'imprécation, qu'importe, le cabinet règne, en avant la corruption. Mais la France marche au naufrage, sous ce ministère brigand. On étouffe la voix du sage, sans jamais relever son gant. Ah, bah, que la France se plaigne, en voyant sa submersion. Qu'importe, le cabinet règne, en avant la corruption.